radio nigo balinsi ya morokerio ya Bible. Ine kwa Nayaeteire kiro monto asense gatomanya o Nayaeteire. Mwanchu muligerere nande na kwareganirie asomoroberio o Nayaeteire unakoretwo mwananchi Sara Nyarangi Ontita aiga nastokumerana na baminto basangana intwe amagima habongana kiabeire gocha wetera barabona botokonyara ko batogwesomya inga nande twabanyara ko batogwancherana obugima abuna bure rero nonde no mugani onega iga akini tinko ira chinga kichae nigo nkomwaregania atutabingere ningo ande tumanye gusanganere gusasangana inche ngana raliaya arorire ase obugima bwaye go karibu sana asomoroberio kabana intwe oika omoelio karibu sana oyo minto. Asante sana. Wono tebi muligereria na kyokorokwa tumanye gocha komorobe asa Maria Ednah Ednah Kerubo beya inde enyaruka ya kabiri ya sirwani syobeya na choice busibori seitere asakuru ku birongo osaima sakuru kumuturumisi Nyaganja primary school nonga kuya sana mbia mona sana Edna ande tumeranire gaiga egero sangana intwe make igoro yesabali ya okuru wakinete mbaka aswikire bona iga ni bintu mbire gwetira asubuguma ebitango getibike batia senchera ya mogose yende kwanyare ko bagokubibwa egero tusange no mwanchwa umurigereria tegante bembia mona soko mikera 19 aranyarire ko bakengo etera makongo lakini rende gwikira boni gambia ande asoko kina kwane nanyarite ko bagengurwa rakindomuke nyuma ntararwara nke class 5 class 3 ekero twaringa abana asenali twali kwenda twachesera minta asenali ripera riri bagotebanga no babatinde gitu etonire yakunye twense mwiga eyaringe eitwali gocha gutumeka ekero twali gocha kunganya goche nyumba eyagachirororo konyori tara eyaringe 36 inches unando chetata ndebeti ikotokonya uchesa ororo turabana ekazeni yana na runtu omete ili ali yogo yani rekati yogo cheza igorogali akantu mangagume ekazeni yana orengo mumuro orengo mutambe no nyo orengo makerekeni yana no mutambo kabeire na ro igetemba kanse akambere ka gantiri lakini ina umiete konaika class 5 ngachaka kurwara yani borweire tubo bwachete tubo saigo kana naende nyagitari ngapimu ngatebu typhoid linde na tebu na mipa linde chia combine linde kwanyora mareli nerimi wono ukanyora ibinte bya chakire ko ndwali wono ndari gotoke skuru raisi ndari gotoka nka kwanyora nyagitari inde nyuma mwako yo taraera bado ngarwara maiso etu alinge kubwata chingoko mama gatatebiri tobwata chingoko toma kwa ndi skuru twasiekera wani sister yana kabwate twanike mambiki ikamwara akayendutera goje isikasa natenene dirisha yengereri akayendutera bona maraba yabwata onsipi akagenda maiso wono okorolekana nga ena iritu nyagitari umunyagitari onsipeti agansibi bobe wone kabidirende complication ye kagenderera bona class 5 abo bado naona abwatu orero obwate fonde na mareri na maisaga chakirororo bona nkarwari binte biyonse bona nje tinso metibu ye igakungutira 5 wana nabokonyora most of the time sindeka nyagitaringa wana matukonde skuru nyore ni weekend ngatira igomba kanga ka class 8 ngakora matem ngaenda form 1 bado ndwalite urwiro obotaraera ndwalite liyoka na rekole turomanya amarwire yani amarioga yekienyeji ne no muntu linde tata gatebiri onde tarambake skuru nanya konyumba ka bakegachika kekero na ka form 3 omoisike gitakando komoroki asengenje ya marioga ali bona na rekolete ruliyoka kwanyora masarali nwali linde na bonkuru kekero na rwali na achirika na ira na nyore kombe kyane kyambulire na tumeke kimondo wono muisiko ye magosa na kolete no gutumeke kombe kya konyuire obusaro wono akanoti singa na getumekira no ena agesipiti omuntu omutebeti wone gabidi achake kondama ku form 3 mpaka form 4 akondama ntari kumuira nelikende kanda ali gotegia bananga mutikangene neliringana no ene limo mubugate bona inche na linge mwangu wono kongo karamoka na kolete nyagitari kongo kara KCSE bado ina rwalite lakini buna nakora KCSE na achirika ngabwena
unfortunately nkabwena yani orwire buri bogasira ngatika kurwara nkababuya amasomo butatagete wana timaiti ikina kigiansi nyete mbaka bone gakire gitenda wiri kero wakoreta matemu grade kikwa bwate edi plain omachando gatiga omachando kahera masomo tayo gosoma aya asinge nchuburu gosoma nale gosoma eitambe kasinge nje ya maiso gosembe kasinge nje malaria na typhoid one kinge tukino na ekeroko sierewi lakini rende inyasa ubwata machivu ekiagera ugukina kwa nina lengo mwana mungaini sana na kairwe biewa ninje nagatanganire na tovano ni eso ninje nagatanganire bono maybe setani nere tategete some bono nje nakina na chiteke nanga tabanga onye baruche na kolire skuru bakambwatoka it's okay I'm okay now nje uriro kumbwanya kondi koruge sana koli form 4 pakaboni unandi ndio kwanya gutu akuna na ino mutu tonya kongati kende dei dali kubalindi kusomo to omutu ngati asinge nje eri kuba na ndonyore na bere buya tindi gutumika maliogo okay na bako nyora ndi biyego bono ekero na igete class 8 nalia machangirete etwalinge gusomba twari gukorera na egento bune mache egucha boronge gucha onya komaite guche yake gati asenari ruete kuruma gombo utarika magombo asenari gweta ekwerende dispensary gete kurukuguja dispensary igabo no eguche yetete iga twari kugenda twa angena ebonyunyu primary school asenari twagachire twa kontimbu ekero turabana bono gotokonya gwa kontimbu nande yalinge ngani chibanda tokosomberana yalinge mwe yangu na intu bono bata sombete skuru astwaga sombire na intu twenda twaboye skuru abwase bagurete yange na roje bono twakagokire kwenda kuboyesia asinge nje yalinga yange na roje twasomba togo litwatigeri litanga ni litogo chikobogori twagenda roje twa kontimbu twabogori bituma twatira bono ekabalende nga twateba ni litenda gwa kontimbu chikaze nigetaba muraba ari kuru bweyanti yane miriri bagatirimbo kabagaikabu libatonyora roje tutaite kurusianga batete yakabugango na intu twake tutire na inu ekaze ni uri nduseti egesima echo no aringe na ero ibaringe ne kaze ni omongao bono litore roje gari ega bidinga ninja natanga na roje inkatanga na suke guchimotu bagante bingu moti oite gatogotwere osuke guchiro chorora mache na kiangana bono inje nari kubapimira mache bono lirinkonya gusukanya ko bachekeria mache umurindo karuruguru ukambuguri negetekeri ukangira na anda ni fortunately guchimata bwe kona sia ringe ni ndiba ya ringe ekangeti iguru ekangetia kona yende na libagocha gukura ekaze ni ababare ngaba muraba isaranste kando ekaze ni ori ndusetie cho na ero minyogete nande tarusi bikoroto agatachalio kasarora na imoka na ringo mongeni tinywete maji na ariko genda na ndangi mukiriro na ringo kura gakongira ninse nakira bono akaramba kali se yangi mukigoro yangira ninse akaganyira mutu akangusa agante ni nsema kabatemoretere chianga bike ngongo cho kwenda kwa ringe gocha koiro na ringe na ndengo cha gukuna ringe na nda mache na manga ringe bono ne lito irite ngakeire okawe cho ime lakini to umerinya saa okonya oboruire kurukira sisano kurukira sisano utiro utiro form 4 amache na igete form 3 ngachaka kubike birore amache aro gocha gukoira angatui angaya nyasa ina bwate sababu na inje na keko gerantera togotera wote banga okomenya kwane ni ushuda maybe nyasa ina mbigita serison ono gwa korire form 4 kiriki kagendera ena korite form 4 pasta kangira pasta organic cousin yane akangira tukamenya nere akandigiria college cheiti akandigiria ko sinche gosoma cheiti ekarona ka cheiti kwanza ntara rugo pasta tukamanyana no mumuragete ase moise ko mwabo mumuro mwa pasta na rukwa moise ko mwaba tagete ko nyoma mumuro itumira nitenere pone kero ekero twagendera komenya se twamenyete na pasta gamba secondary umumuro yo mwabo ngosoma ringi school agachamba kororo agantebita twende gutara tukagenda tugatara nere mbakanya ise primary ina maite ngaito guchi twaringe na no mwana moise kumwabo twaringe batatu ekero twikororo nalina igweterende ngaitu achete kiagera nanyoreta kumani mumuru inga bono kuru kerubantiga kwani bosani buga yerete ngaja kumanyanga rinde no moise kabugate akamoteka akanyomwa ngao bono mumuru yo akabwato umwana uyu muswati mwa pastor bosani akacha akanya kumurangiri gocha sobo akamateya taite kumanya tukamanyana no mumuro yo bono kongo checheiti
nkanyoro chenchiri chitabi ali gocha tauni oira na sopo tari gocha ngwani yani go mugaswaswe relationship no mumuro yuko rugamba pone kerutwa so in a relationship ekero na cha tauni agabadilika tari gocha ngwani oika tauni oira na omwako yo mana bere tororo mukamanya for 1 year mole in a relationship to gwanja yani ogokwana tu to tari kwenda so tari gocha yani ara cha mapasta limo iko hivyo tu lakini ekero na cha tauni nganyoro badikire ngatwara umuntu mungao omukikoyo ukamwa kumutiga bo asingenja na nyote nganturi ko iwana bono nakiyabadilike tene simia dale wa yani ago cha tauni oirana omanya guchiko ntebi kuruka ngana cha tauni na irana cha tauni lakini ta ukuri wone gende kikangeje agakora iko gatatu ngaranga atari serious ngantwara bono mu marigete twasomete nere konde form 3 form 4 River Bank wono oyo okorora agataka ko revenge akandangeria tauni tuchiko soro wa mangani kera konyoro chire mbaka chiti nangire ko matenda agacha gatume ko moisike kitatu amete nere mwa pasta akamote binta itamoche nere tokwane tugacha nere mbaka tauni no moise koyo tugacha tukaumumira mumuro inande mbaringe no mumuronde tukabaumira wono korugabu konyora ntora swana na no mumuro ri mugikoyo mono igabidi rinde yani tokonya ukwana keri yani okonya ukwana koli tu agonsaba mabira twanya kukwana wono amenyete by then daracha ke ngumbuga agachakanya kondangelinga inchu to sorofwa mangana ya gatindo cyo sembi yale tugasorofu tugachaka kugamba igona chitakanganya goje busongo nere na chitakanya oliga cia samafuta aliko koransa ali kopin rinde to akanya konyororo lyo kalyoga onyora kongo cheskuru ko serinde konde tauni gali mwisikana ruga twalire simu cha mieli yalinge yakali na cha naisara nsororo kwa nyoro chirororo wone igabidi tukachaka konya gukwana wone kero mumuro yo mwa pastor gerete tukamanyana nera aliko kole nyangi agante bitogende nere nyangi ngamata itimbu atiboko soronga sine nyangi togo chintu togenda nande tuirani wone kero twagende nyangi yalinge nyamiranga otwikase nyangi gotukurwororo tukarwororo buga misire nande gotwikange na kibirigo igari gasarika toka igabidi tobero romba ke gari ebe kyagera by then pigipigi konyora mono nchiracha omo igukwari konyora nande ribweirire umuntu otigire kugende wone igabidi to tuganye gari iyo bakeka bange saa 1:30 gotwike tauni cyaringange saa 2:30 rigeti saa 3 wone igabidi akontebinga nchu twende ngorigerie nyomborare arafu inche togende n'umusani uri one torara sangao tugutigere mambi arafu ngokobe ngamoteino bwate chibesa ndigerie upingirika akanga pia kante iboni ganchi yo sijui agatumika rende excuse bona atumigete igabidi rende mugende nga tigangenda ndigerie nyomba ndare mambi ngenda liba gatokonya kugerera ne town wono kogenda naliri abeta mangana mangao nanyorete ngochenchirie story otebiri mu murori amokoba agenda arare miche kaze ni chiaye eraira ne togambe wono irarakati yo kugamba nganyoro chenchirie story wono nanda achage to chenchi kare chegete sasta chia butuku aroche ngabono maybe timbwati asendachi timbwati mwiri abwani nganyoro chakire kondwana Edna ndatora bwaterera bwendeke moiga turagenda ase omutimuko egera tukoirana tumanye guchakira bunga mbirangere likebya chenjete nande ngikiabete kugenda mwanchu muligerere tyo turenda sumutimo komoke tukoirana ntogenderere no yominto Edna yogenderete gotwerera igoro ngana riaya aitira subugima bwaye oroche akagwecho ime uburwere kurwa alikira sisano gotira mpaka form 4 lakini karacho ka form 4 burwere bugasira kera kolire form 4 oroche akairuna amachi nyatalika sinia kangatayo igone ebinge agenderete gwetera gusaiterete ebyagenderete gutumanya igotobese gusuka Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikira ndekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV
na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubiri merunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Osmo Traders Limited ne duka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko ni bintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV obwansu bwomogusi. Bimo nando mwanchu muligereria ogenderete kuligereria umuroberio Nayaeteire twakwariganire naende ekeronde inche amo na Ednah akachinchi birengererio keracha atebira kuligeria nyumba urare ere baende na kasini yae birengereria kibya chinchi tinani na kialingi birengereria bimbya nsinyete kiagera inanyore to chakire kondwani yani anyore tenga gakonga mbintu ko iwana ikiagera antebete torare nere ngamukani ngamote yonye gotaite tosikane tigatora tigaye tugambonye twagamba kusonye gwacha torare chena bongorare kerugukuru orare bulire nganyore ndagungurura guchibolire yani atete by force ngatogenda bulire torare ngachikomukwanira nganyora ngabono nturiko iwana yani ni kama alikuwa ameseti yokorora ni no motego agotegerete no motego inga uicha kuligeria sukurara bukiere mambi lakini nabwati birengereria byao nabokorora byalinge do tingiche tikubimanya mpaka boniga nande nabakonya gokoni besinga nganjete lakini nanya korora ikiagera asoko bono elian yani kandwani esegi ntwararwane tike kasani kiagera ikergonki alengo nali gutarira nanga kwenda bulire bono igabidi ache kumbwa saa 9 cia mambi kurusasta mpaka saa 9 cia mambi nalia mbwete bono ekeraro lapinangire kumukwanira agakere kazi ni yaye simi ekeraro yani gakubwete igaga agaikirania yakorwikyo ayotanjiti igaga kolazimisha na ikiraniti nande bono nali kunyara ukura sengenjo inje na chito na kuiro bono ene temete tukwirwanira ne chinguri chianira kitinyariti egabidi bono liri na rwanire nebirogo na arosira maboko bono nande oroche na arabete tuchisindani ya magoko bona mauka na kaba week bono egabidi rendaga ngolere giatagete ngaimuka ngaisaranse inata ite ko igoro murango akaimuka agasieka nikefuria kafiki kifunguo mufuko ngaisaransa ngeno murango ngachikoganya angigorera kanga agakira umusani uyo agesimia saraire aje chiarenge saa 10 cia mambi agacha akamoigorera bakatema gunkwanira tindi kubakwanira enata gitu tubange kifunguo msoke bado nganyora mbali gwanjirana na inje nsoke ebata gitenga buki onye kintaite kugenda manye kugenda oni kamberi gasi nkomu ngabwata nkabaganya ukwana kuli bankwanira kunganga kubakwanira bakarosa bakarara keroyo makarara uria karari kiruguru no uria karari kiruguru nchena isaransi tikirugite kialinge angena gesieli diri barara bakebanga ibebe kifungwe mesa ngatachangora ngarusi kifungu ngaigori gesieli bataigwiti diri nko igoro morangu nali bakoigo lakini na ikite gusoka bakachikomenyo kimbambu ateti bakanga iketauni ngaisaransa segete tinche tike kiagera mambi yalinge inabwate fea enatigete kibitikia nororo bono ngaisaransa segete ukolera nali kolera ngwale ko cha konkonya kiagera bono kiabeiri lakini inkaligireti lakini ikikitangonya bado ngabera agabomba kasa moja na imugetie simi ngakere friend yaye ngamuteikura nje ndetere fya ngendeka akameondenga tiganga kire Alex simi akoretere fya ngamuteina ina tebi ndetere fya ngendeka
ikabidi rinda agacha bie ko manyene ekeracha kumbo connect riori amatebia sende oya gatanga na gwikaga ikagutokonya kugamba nere nganyoruri ujire nkabata itindi gukwana na inu kende ngachi besa ngende agatema kongana ni chibesa ngende nyagitari ngamukana ngamata itiga ngendeka Elimu arwanete na kumisete nyumba. Na bimbeta amaboko. Bete liko ngongorwa roba no kugwata kuria ko mbwata ko musana bimbeta amaboko. Bona aje ta kandigiria gantenga ngiri nyagitari ngamukana. Akarro bimbete kabisa. Lakini ina bwate ketamba nkebisi. Bakangefya ngabatega butimba kwanire tikende oborore bwandite nari gucha kunyara kubakwanira bano gwikire kwari negali gwikire seina tinkwane tinonde ngasoburire nkarara ena soete bafu ngesi bingasoburire nkarara tinkwane tinonde inge bisiti borange tinkolera lakini onde tayo manyete bono sinyire gingo kwana kya ngi bono gotebya bayibuli ngi gotaina na bana bami muri pote asengenche igaba abo korete gento mamincha no gwancha kwao ono kulipoti uko ngwachete bongoyi na hande timaiti gende kingere ngo timaiti guseno okora okoba koli naive yani oli tu timaiti guseno bwa batinga manyaro yani na maiti kendaro lakini rende nkotebanga no moliri na ringe na hande bonere akagendera gwaka chisimya gontebinga bado na nganjite bono nachi kukwana nonde tinta bete no mama go sister yana go sonde nkarara matukata tondali kuboka omutu ko ngati ngirete tinde kukwana nonde ngoboka nesi bina ina na bolire bachikomboli ningi mbataindu alete ngo bande biyango bokandi ivotu ngakiri gende kibose no mutinyi mugima ngama gocha kote yi friend yani bono mungina nali tuwasikaine nere ngagenda gongonya kumugambi agantenga mumru yokora na gwanjira ande link ndororo ngonya gwaka lingi simi nganga kubuguli antenga tukubwate simi yo mumru yokora ngana gwanjita yanja tuwa kunyome abuno bugoburu bugane bwachakirite ubo yani amateso dante benga uko decide kulina decide tingo mumururi ya nyome amatesa naga chakirabo yani oyo igama boyfriend yawe yakora oyo bono ndepeti ekabidi ntikane no uri mugiko yo bono okamwana nde tutike ukwana no ukwana bono anando kamwa bana kunyome no mukungu yago tete friend ngamwa bono musacho yo ndepeti ya nyome kyagero kondi besiringa nanganjite bande bono mama achite kumanya futa na beri murito bona lingi chete komatei akansabe namba yo mumurori akamwakira akamatenga nje to moise ko tingo mutukuta tigamonyome bono igabidi rende to kubaliana ukarari ndelio nsiga nkora ndeke bono obotinga boli na bwato bwana naki ngabono ndi bwesi orara ninje mutangani nere nandu musacho ninje boni gento kelige kaira na bono ningenda musache kibono torache kuba nande nere bono tiganyome tu yani ngakore decision elinga tibo musacho lia nyome musacho lia gachaka nyoma obugi mabuga chaka bokabo obokomu mbake garonya to mwana obugi mabokomu yani akongitekerelituko yani era tabwatinsa mura kwana nere muisaranza mugambe ngagento getenkia babobe tigatugisaranza tugambe kikabe yani akongu yani eri mutari kwigwana na muntu yani muchanda ina bunyomba tu malembe tuyo yani no mwana one tari kumuturite bona mwana nje bonte mente nikimumuro yalenge yani obwanja nimbuyo no bwanja nimbuyo yani no anye bwanja nimbuyo no anye rende na expectatinga umuntu onde petimbulera na tebeta na nganjite yani kuna acha ika anga take time ina nje mwanje bona tachite ko ngata time mwanje kuna tuanyo mana semechando gasomechande bado ngasobona semechande men ada taniri na bwate bona na kujinga ruburiri bwalengi peta kena nubuge mana itiri sky bwalengi peta ata tani nyome yende jubona no koma na woka yani umondaro muingonyi koru kuna tueta no nyankuru jikoni ambwati ku bedroom ambwati ku au mane inkirete bona baka mbolinga boni kento kere ko herunga kena ali kumubuli bona ga kiturabuli buye ayeno musacha ko senjo musacha bona ngo mukungu muchoyo ikiagera koma nanje koma na nanya kora musacha koma na kurugisa ikabidi bono onya kungaka ngacha ngamwa after tu ara ruro several times tugutigana ocha ena karuro na endo pasta na gachirika pasta for how long mwanyo manete yani hata tindiko chana manya kumanyanga matukari gatua vera tenere lakini aso komenya kwa nenere nabo kwa betange 2 years lakini kwa mateso kulio kunganya no kuirana oitwa bona ndege ndogia kangejiri ako tigamba katwarete ekesi ekasa baibuli na pasta bona lito isaransete otegerera yani obo buno muntu otegererete kabisa onya kuitabanga lakini to koruga iga
kuna togo ikanande nyumba abo chakanga bali na bukwarra bakongambera kete barabwe bamenye to bugima bwabo na inche no bwana emenyete nkiba ngiro che barante bona na mubuli nkwale gutikalende toira nega igoche konte bya yiri bakagwatika twasalire fya ya baibuli umuyibuli oyo rubugo sobo abaibuli bane baruseito bacho pasta kemera twacha kugambera ororo omuchando no rulio lenge bona togo bwanja nimbwale ngo number 1 yani elinga ali kungaine elinga na gwanche elinga bona timanye tinguta anje toyo ndekyagera gaiga boni giansinyete wanoroche nintebenga nanganjete tari kongoro kibwanjani injonye timu anje tiara tari konganjani ndekyagera na runganjete wani gende kikansinya number 1 gwanjani mbwale ngo number 2 osoborere message ekyagera bono okorangi gentukeri ekyale ngo bonko bwana wono bwanjani mbuyo bolinga bono tolibole tukambe no marembe kendengeyo yani ni kama tu anya koirolere getendo keli bona akolete tangana bono bwanjani bolimbo chetu gocha kyagera tabongorogeti mpaka nkaiboro umwana bono tukachake kero tukweta no nguru umwana uri ogenda nere ongura kere gento tamana kerokyo mpaka umwana uri agacha gutikora verkali 11 months kyagera muya amutamiti akamwira bwe sister yae bono liria mutami agenda nkaira ni school nkacha nkaenda ka ekero na ruoro le na tebete ngatingo tebionde narangirite pasta tukakwana nere ngamatega kinyome na muchimo monte binde mereri tinto chinga matunda naro tigandu ororo pasta ganda ito basa kuru nyomeyo veroro le mereri ngamatege yero nyiki nkwenda nde mereri bone mugo cha kuganya inku muche kwine sanduki kyagera konyana chakire kurwara Chelsea na chire nyagitari kabire na pimirumba ate Chelsea na ndibona akangitire mpaka naenda nyagitari ayitago chache kondora mpaka ngatebwe nyagitari mubwatire pitiri nkamwira ase pitiri akarangirwa gochora kwani rutabwatirwe pitiri akanga tachiti wani ndeke karuma abantu wana asengencho na roche ngano mwene ntukunyarana ngateba ngatikandwo ngaruororo ngacha bwi kazi ni ane town ekero na chana bera matukabiri ngateki kazi ni ane tigangenda ni ndigyo baleri mikole na gategereire gesasani donya tuto na ria lengororo ngamwakire simi ngamatebi nteketa connect kasi ndio siara nyole ingende kugicha tingenda ka baibuli nande bachikongirani nka connect gurende kasi Nairobi ndi umwana iso bwate iso abisete wono obisire umwana tindi komorora nane no ina samwirete timaiti nkaenda Nairobi for my first time goika Nairobi kyagera nanya guchi Nairobi nande na maita senguchi ekarona ka Nairobi omuntu natanganite ko communicate na ni kazi ni yane sister yane naringe Nairobi lakini yani skuru aringe wono nali kwenda kwa mwabade ni nyumba ngagenda mwe kazi ni ana kangaliga ni nyumba ikarangaliga ni nabera matukabera tatu chianti chiaiti kamanyanga nondi ni chiango bakachaka kumwakire simindu ororo nga timo salili nyoma yaye abalinde eremba mete na mugako yakamenyire Somalia se musikali ulingi lakini baganseli kurororo ekazi ni yane kuna igwa kanya gukora communication chinka changa matitinta itimanga na mange na aligirie kasi donyo tuto connected tigangende ngasoka kuruga abu ngagenda ngachako boleri ruaka ndabera ruaka for 3 weeks ngakorero musubati yari ngumu gikoyo ngamukorera bwata kamwana gakegona ari korera kanyaruka ekaro nakororo for 3 weeks nkanyora nkonya kurigi kukoruka pone batagite oyoetire mu pasto etire sobote oetire ondariri pone genda korari enaringe kurigia basacha ngiki nikigenda kondari na berete boy aina rama gosambe kirete koruna rwetoro nkiale ngona ande nukirige tatuke lakini abasacha nari kurigi ikini kigenda ndangasire mbakochire safari ko murusiria masakara ngumu gikoyo nari go communicate nere ekarate ya baibuli bono nganyora mamo chakire korengere linga bono linde ga Nairobi asachi etenga yakali tindi ko batenga no bole linde lakini bono gento kali korra ke kachaka ko murwali agataye brata yane onyo mwana utari koirana nduchenga ebintungu sari kabire gaiga akanyora riri bago chaka koragera kwanyora mamo chakire umwana uri gose naragera kwanyora utigire koragera uchire korara egende kibono ge okoranga ke kamaso abobi aga omumuro yaga chaka ndebiri tukeri monga otaje tindo chima mankurwarari karuga Nairobi etagutika ngamobori bono mwari gondika nkori gasiane kunamwa agantebi ngaye njubuna nagoteigo mama nkurwarari injumo kwane nere onye gukwira na bano amanye gukwali bagogende oyo nyoko bia mama goronge mama bia ratalingo akwete kutokumanya nembera nembese bono rinde gabidi ngicheka gabidi ntige gasierio bareri wakarigyo muntu monga nkamufundise gasi ngacha kusi ekarona acha kusi bono litata bangisera stipa kamboli bono nakiotagete ngabate yo kolengera likwane konyana ara rota rotiringira ni school asinge njoliri na somete ngacha nkaira ni school ngaenda nyamiranga ngaso form 2
pastor ogaga nkoba bwe ko manyama kansabera libaga kanteibera aga ikonya gutaite ko somo wani gento giansinyite inkaira ne sukuru ngakora form 2 ngaso form 3 kongo kora form form 4 nkanyolisi karatiga Ednah asonge chinga kinebiro ninche nkoligi nande part 2 egaroge ndere gutweresa asoboime asenge mugano yo nomuya ande ninganetia bagusibonsi banyotegerere gwetira Ndizi TV ibono mwanchu muligeria asenge chinga kinebiro nande ninche muligie echume wocha egarage ndere gotebanga ekero buguma bwasinyire pi akaira ne skuru tuchigo chakira igigabwo igombye mono sana asogwanje kuligeria Ndizi TV nero bwansu bwumugusi umorobere nigo korokwa Nayaeteire okoleto na inche Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV, ubwansu.